Tavuklara sürünüyor. O şeyi düzelt hükümeti içinde koydu. Bitir onu kalsın. Bak sürünüyor öyle tavuklar. Sürünüyor öyle. Oraya sürünüyor nasıl? Sen bildiğin şey artık. Anahtarlar yanında mı? Evet. Onu da benziyor değil mi? Oynuyor. Şu beyaz. Bunun gibi var. Bunlar küçük. Bu horoz da gitti. Gezemiyor ayı. Bak ne diyor. Sus bir dakika. İçine girdi tavukların. Tavuklara sürünüyor böyle. Ulan başka zaman yol görüyorsun. Hayır.
15 oldu. Yeni mi yapmış bu bunu? Evet değil de. Şey yapmış ama pek kullanılmamış. Şimdi başka bir yerde ne varmış? Sıkışmış. Evden çıkartmak istedim. Evden çıkartmak istedim. Haberle yılbaşı mı olsaydı? Valla benim şeyim varsa ben Perşembe günü götüreceğim bir tane Cuma günü. Ya, Almaya niyetim varsa yani niyet olsa da maddi